Cov phooj ywg, kuv kuj muab tsob tshuaj no qha rau peb cov nas txiv, cov phooj ywg kev nyob thoob qab ntuj. Kuv tso tsob tshuaj nrug huab nrug cua yaa thoob plawg rau peb haiv neeg nyob thoob qab ntuj, yog leej twg pum lawm no los ho tau coj mus sib yoos os. Tsob tshuaj ces nws yog tsob no nawb. Tsob no ces yog ib tsob tshuaj lug khu rau cov neeg kws mob xws li ua kub no es ua npaws meem rau hauv civ lawm, es nws tsi tshwm pheej mob rau tej tig tej taw, mob rau civ ib ce tej pob txhaa, es tseev tsi tshwm hlo, es tseev nkeeg tseev mob. Ces muab tsob tshuaj no coj lug rhaub haus ces nws yuav paab tau peb hab os, tsi hais puj txiv neej lossis hlub yau los kuj ua tau ib yaam nkaus hab. Ces yog thaum kws mob mob li ntawd kub kub no no los pheej tsi tshwm hab pheej tsi txawj zoo, tsuas yog xij nkeeg hab mob taag mus li xwb ces muab tsob no coj lug rhaub haus os. Muab coj dlob nkaus hauv paug ti ces coj lug rhaub haus nawb. Tsob tshuaj no ces peb twb tsi paub npe es twb tsi muaj npe tab sis peb tsuas hu tas tsob tshuaj kws coj lug rhaub ua npaws meem es muab coj lug rhaub haus no. Es tus nplooj ces nws zoo li no, ces yog peb leej twg paub no ces muab, tsi paub no ces peb ces peb tsi paub hais li caag ces peb has tas tus nroj kws tus nplooj zoo li tus paj noob hlis no tab xwb es tus tsob tshuaj no ces tus nplooj ces nws muaj ntsis zoo li paj noob hlis tus nplooj ces tus no ces peb cia li no muab coj lug dlob nkaus hauv paug ces coj rhaub haus. Yog nws luj luj sab sab no ces nws ho los txwj dluav ti li ces nws tawg paaj ua cov noob ces za za yug tej khaub dluag li hab ces ib txha ces hu ua nroj zaj neeg no, tab sis peb tsi paub hu ua caag ces peb tsuas paub hu ua tas tus kws nplooj thooj tus nplooj paj noob hlis no xwb ces li ntawd ces yog peb leej twg tau hnov tau pum kuv dlaim video lawm es ho muaj mob xws li kws kuv hais no los ho mus nrhav coj lug rhaub haus saib os, saib puas paab tau rau yug tus kheej os. Ces peb ua neej nyob lub nplaj teb no ces ib xyoos txawv lawm zuj zug, ib xyoos ces nws ho mob txawv lawm zuj zug ib yaam. Ces tej zag ua rau yug raug kev nyuaj sab ntxhuv plawv kawg nkaus li, es tsi pum qaab yuav ua li caag. Cov phooj ywg, es txawm tus ntseeg hab tus tsi ntseeg los yog mej pum kuv dlaim video lawm los mej ua Vaajtswv tsaug os. Tej tshuaj no twb yog Vaajtswv tsim lug rau hauv lub nplaj teb no rau peb tau siv tau yoom. Es peb saab ci nqaj dlaim tawv ces yog Vaajtswv muab aav coj lug puab, ces tej nroj tsuag no nwg tuaj hauv aav tuaj ces nwg yuav paab tau rau peb khu peb tej kev mob kev nkeeg ib yaam nkaus hab os cov phooj ywg. Yog tas mej pum lawm no ces mej tau siv yoom los mej tseem ncu ntsoov Vaajtswv tshaav ntuj hab ua Vaajtswv tsaug. Es kuv muaj lug txhawb zug li ntawd rau peb sawv dlawg li ntawd, thov Vaajtswv foom koob moov rau mej sawv dlawg. Es nyob zoo os.